أهله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات، قطب البداية والنهايات، خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والغدات، صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات، يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. الميزان الثالث. Halaman 7. Timbangan yang ketiga, cara mengetahui bid'ahkah, sunnahkah. الميزان الثالث, timbangan yang ketiga, ميزان التمييز بشواهد الأحكام, yaitu menimbang dengan cara membeda-bedakan dengan بشواهد, memperbandingkan الأحكام, akan hukum-hukum yang sudah baku di dalam syariat. Hukum yang baku di dalam syariat, وهو تفصيلي, ada beberapa perincian. ينقسم إلى أقسام الشريعة الستة, terbagi kepada pembagian syariat yang enam. Jadi ditimbang, dibandingakan, بشواهد itu jika kita dibandingakan dengan hukum-hukum yang baku, yang sudah disyariatkan oleh Islam ini, itu ada enam. Jadi ke mana masuknya? Nah, jadi ini yang ketiga lah. Yang pertama semalam secara ringkasnya, mengetahui bid'ah atau sunnah itu dikembalikan kepada prinsip syariat, usul syariat sama sekali. Dan itu kada bisa kecuali ulama yang memang paham di bidang situ. Kada kawa kita masuk ke wilayah situ. Yang kembali kepada asal pundasi-pundasi syariat, kembali kepada dalil-dalil asal. Itu pertama semalam. Timbangan pertama, mengetahui bahwa ini ada apakah bid'ah atau sunnah. Nah, yang kedua, timbangan yang kedua, kita melihat kepada kaidah-kaidah ulama mazhab. Keputusan-keputusan hasil ulama mazhab, kita membanding ke situ. Nah, ini pun bubuhan gawian ulama jua. Kada kawa jua kita membanding banar ke situ karena lain kompetisi kita di situ. Nah, yang ketiga ini mungkin kawa sedikit kita maumpati, yaitu membanding kepada hasil hukum yang sudah masak, yang sudah disyariatakan oleh Islam, yaitu sudah tertulis dalam kitab-kitab, ini hukumnya haram, ini hukumnya makruh, ini hukumnya mubah. Berarti sudah baku ngarannya. Jadi kena ada perkara datang yang baru, yang sifatnya baru, itu kena dihangkupakan. Hangkupakan tuh bahasa Banjar ya. Maksudnya diperbandingkan dengan hukum yang sudah ada ini. Hukumnya yang enam. Ini bertambah lah. Kan biasanya kita tahu lima aja lo, ini bertambah jadi satu, jadi enam. أعني, yakti yang kumaksud jar sidin الوجوب, wajib dulu. والندب, sunat, sunnah. Yang digawi bapahala, ditinggalkan kada berdosa, itu sunnah. والتحريم, digawi berdosa, ditinggalkan bapahala, tahrim. والكراهة, makruh, digawi kada badosa, ditinggalakan bapahala, makruh. وخلاف الأولى, nah ini penambahannya dikit nah, ada خلاف الأولى. Jadi hukum yang keenam dalam hukum Islam خلاف الأولى. Nah, jadi dilihat benda yang datang ini nih, apakah menyesuai ke mana? والإباحة, إباحة ini mubah. Jadi wajib, sunnah, haram, makruh, mubah, hanyar خلاف الأولى yang keenam. Nah, coba sini maandaknya tapahurup ya nih. Harusnya kan والإباحة badahulu, hanyar خلاف الأولى badudi gitu nah. Nah, jadi enam macam itu hukum yang sudah masak ketentuannya dalam kitab-kitab. Jadi kita melihati ke situ. Kamana nih cucuknya? Kalau ini berkesesuaian dengan haram, maka hukumnya jadi haram. Kalau berkesesuaian dengan makruh, hukumnya makruh. Nah, ini tuh, yang perkara yang baru ini nah. Arti yang baru semalam tuh kada dari zaman Nabi. Nang kaya ini nah, ini kadada di zaman Nabi ini nah. Pian timbang-timbang, kawa pian manimbang nih hukumnya haram kah, kira-kira makruh kah, mubah kah, sunnah kah? Bapikir pang dulu pian. Apa yo kira-kira masuk ke mana yo ini? Zaman Nabi kadada lo. Nah, mubah masuknya. Artinya tasarah pian ja handak kenapa kah. Selama kadada larangan, dipersilahkan haja. Kecuali pian menggunakan cangkir yang terbuat dari emas tuh ada larangannya, maka jadi haram hukumnya. فكل ما انحاز لأصل بوجه صحيح واضح لا بعد فيه ألحق به. Nah, paham sudah pian artinya lo? Maka tiap-tiap satu permasalahan yang baru itu kena memintangi kepada salah satu hukum yang tadi. Maka kada jauh hukumnya disesuaikan dengan yang sesuai dengan pamintangannya tadi. Nah, itu artinya tuh. Ngalih paham lah pian. Jadi kitab ini dasar ngalih pian membaca sedikit, membacanya ngalih. Padahal yang mengarang orang Indonesia nih ngalih pada orang asli Arabnya sesekali anunya membacanya. Jadi bila inya nini berkesesuaian dengan makruh, ألحق به, dihubungkan dengan yang makruh, لا بعد, kada jauh hukum dari situ. Nah, itu maksudnya لا بعد di situ. وما لا انحاز, itu tertinggal inhazanya. وما dan perkara baru itu لا انحاز, kadada berkesesuaian dengan yang salah satu yang perkara yang enam tadi, فهو بدعة, maka itu bid'ah ngarannya. Nah, dicucuk-cucukakan ka yang haram kadada. Dicucuk-cucukakan ka yang makruh kadada, yang wajib malah, nah itu فهو بدعة ngarannya, yang asli bid'ah nitu. وما لا انحاز tu, انحاز tertinggal kok, انحاز yang di atas tu kada apa, كل ما انحاز ya kalo. Nah, itu. Dan ما barang apapun yang baru لا انحاز yang kada berkesesuaian dengan yang hukum yang enam tadi, فهو بدعة, maka itu bid'ah. وعلى هذا الميزان, dan atas timbangan yang ketiga inilah جرى كثير من المحققين, berlaku oleh banyak para ulama yang muhakkik, yang mentahkik masalah hukum ini nah. Arti mentahkik itu memastiakan ini haram kah? Wajib kah? Makruh kah? Ada ulama tuh yang memastiakan hukum ini tuh. Nah, tuh muhakkikin ngarannya tuh. Nang kaya di Imam Syafi'i kita nih, kaya Imam Nawawi, Imam Rafi'i. Nah, itu imam-imam yang kan mazhab kita Imam Syafi'i ya kalo. Nah, oleh Imam Syafi'inya ini kadada bisi yang bakarinah kitabnya nintu. Jadi yang mengabadikan karangan-karangan Imam Syafi'i, keputusan-keputusan Imam Syafi'i itu murid-murid sidin. Murid sidin banyak. Jadi banyak catatan-catatannya nah. Lalu oleh generasi sesudah murid sidin, Imam Syafi'i, Imam Nawawi, Imam Rafi'i mentahkik mana yang bujur asli dari Imam Syafi'i. Nah, itu namanya muhakkikin ngarannya itu. Nah, itu. واعتبرها من حيث اللغة للتقريب. Nah, jadi bubuhan para ulama tadi itu artinya nanti secara pemahaman aja lah. Mereka mengambil timbangan tadi lebih kepada yang nomor tiga ini nih, kebanyakannya dipakai. كثير من المحققين, lebih kepada yang tiga nih, karena tanyaman sedikit. Kita melihat hukum yang sudah diputuskan, yang sudah nyata, ada yang haram, makruh, mubah. Jadi membanding ke situ. Apa, اعتبرها من حيث اللغة للتقريب. Nah, jadi ibarat-ibarat contoh yang di atas tadi, jar sidin itu dari segi bahasa hanya untuk memudahkan paham aja. Nah, ini yang اعتبرها من حيث اللغة للتقريب itu ngalih dipaham itu. Jadi kada usah menjelaskan tuh, membahas masalah kata-kata aja. والله أعلم jar sidin. Nah, bermula Allah yang lebih mengetahui. Nah, jadi tiga macam cara membanding atau mencocokkan sehingga kita memutuskan apakah ini bid'ah barang yang baru ini atau sunnah. Pertama, kembali ke prinsip asal sama sekali. Bila bersalahan, bid'ah. Nah, mengembalikan ke asal ini harus orang yang ahlinya. Yang kedua, melihat kepada kaidah-kaidah hukum ulama mazhab. Imam Syafi'i kaya apa memutuskan kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Lihat di situ. Bila bersalahan, bid'ah ngarannya. Yang ketiga, yang kaya kita kawa menilai. Apakah ini hukumnya haram, makruh, mubah? Nah, kamananya berkesesuaian? Kalau nya berkesesuaian ke haram, maka hukumnya jadi haram barang baru ini. Nah, nintu. Itu pun sebenarnya perlu Perlu pemahaman para ulama jua menentukannya. Nah, jadi alangkah bahasa kasarnya tuh tasambat ya bungul ya, alangkah bungul banar mun kita kada ulama wani mendakan bid'ah ya kalo. Nah, sedangkan ini kan yang memutuskan ini bid'ah atau kada tuh buhan ulama sebenarnya. Tsumma qala, kemudian berkata musannif, wa aqsamuha, pembagian bid'ah pulang nah, tsalatsatun, ada tiga. Tadi kan cara menimbang mana bid'ah mana sunnah ada tiga. Sekarang bid'ahnya pang ada tiga. Pembagian bid'ah nih. Pertama, al bid'u as-sharihatu. Bid'u as-sharihatu. Bid'ahnya tuh jelas banar, nyata banar, terang benderang. Sharihah tuh jelas di kita. Sharihah, bid'u as-sharihatu. Bid'ah yang nyata, jelas. Kadada keraguan, sepakat para ulama sudah tuh jelas, jelas bid'ah. Yaitu wa hiya ma usbitat min ghairi aslin syar'iyyin, yaitu perkara yang baru yang ditetapkan, yang dikerjakan, usbitat itu yang sudah dikerjakan, tetapi min ghairi aslin syar'iyyin, kadada rujukan syariatnya, dasar kadada lalu. Timbang yang ketiga yang tadi, yang kembali kita kepada yang Qur'annya dalil kadada, menurut para pendapat para ulama mazhab kadada, kaidah-kaidah situ kadada, dan hukum yang di ini kadada jua, maka itu jelas sudah bid'ah. Fi muqabalati ma thabata syar'an min wajibin au sunnatin au mandubin au ghairihi. Nah, maka ini perkara ini jelas-jelas bid'ah sudah. Contoh jelas yang bid'ah tu nah, yang dasar kadada lalu anunya. Misal kita bamasak, maulah macam-macam makanan, andak ke bawah pohon, pohon ganal. Nah, itu kemana mencucukakannya? Di Quran kadada suruhan nang kaya itu. Di hadis Nabi kadada. Misal tu lah. Nah, maka tu, nah itu bid'ah asli tu. Digenakan saburuk-buruknya. Mun ka pohon maandak lah. Nah, ka pohon maandak. Jadi, apakah itu wajib? Kadada jua yang mewajibakan. Apakah sunat? Kadada jua. Mandub kadada jua. Wa ghairihi. Maka hasil efek depannya fa amatat sunnatan. Maka ini merusak sesuatu yang sunnah. Bila kada urang yang apa, bila urang-urang yang melihat tu salah paham, dikira nintu kena sunnah. Lalu mamatiakan sunnah. Bid'ah nini nih, bid'ah yang perkara yang baru nih bisa mamatiakan sunnah yang aslinya. Au abtalat, membatalakan kebenaran. Yang bujurnya kada kaya itu, cuma gara-gara digawi tarus lalu dianggap bujur akhirnya. Nya biar salah pian mun digawi tarus bisa dianggap bujur. Apabila badiaman barataan, salah gawi, badiaman barataan, salah gawi sapanjang tahun, oh, bisa dianggap bujur nih tuh. Nah, jadi apa, membatalkan kebenaran di kita. Wa hadhihi syarrul bid'ai. Syarrul bid'ai. Ini adalah sejahat-jahat bid'ah di kita. Karena kada menyesuai dengan hukum-hukum syariat tadi. Wa in kana laha alfu mustanadin. Sekalipun bagi yang perkara baru ini baisi 1000 sandaran, 1000 alasan. Kada aja. Alasannya misalnya ini, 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 1000 alasan, tapi kadada menyesuai lawan hukum syariat nih. Tatap dipadahakan, nah, itu yang ngaran bid'ah jar kita. Itu yang ngaran bid'ah, memang kadada yang menyesuai hukum sunnah, kadada, wajib kadada, kada masuk ke situ. Nah, walaupun alasannya macam-macam alasannya, alasan adat lah, alasan ini itu, ya kalau segala macam. Nah, walaupun 1000 macam alasannya. Nah, minal usuli wal furu'i fala ibrata bihi. Alasannya itu macam-macam. Baik itu usul maupun furu', fala ibrata bihi, maka kada dipandang perkara yang baru tadi. Arti kada dipandang, kada usah dihiraukan di kita. Membahas usul tu panjang pin permasalahannya, furu'. Kada cukup waktu kita kalau membahas usul furu' nitu. Nah, as-sani yang kedua. Napa aja sani tadi hanya? Sani, dikira mengiau sani. As-sani pun ya. Jadi pertama tadi bid'ah sharihah. Bid'ah yang jelas, nyata. Yang kedua ini bid'ah al-idhafiyah. Bid'ah idhafiyah. Arti idhafiyah nini wahiya allati, nah itu nah sambungannya. Sebelahnya tuh pina tulisannya pina kabur ya kalo. Pun ulun kabur, tapi yang kabur kada lah. Sama kah? Nah, senasib berarti. Tudhafu li amrin law salima minha lam tasihha al musara'atu fi kaunihi sunnatan aw ghaira bid'atin bila khilafin wa ala khilafin mimma taqaddama. Nah, itu tulisannya, artinya belum lagi. Tudhafu li amrin law salima minha lam tasihha al munaza'atu fi kaunihi sunnatan aw ghaira bid'atin bila khilafin wa ala khilafin mimma taqaddama. Pemahamannya aja nah. Lah. Mun diartiakan satu-satu bisa nyanyuk jua pian kan mendengar nah. Pemahaman aja nah. Bid'ah yang kedua ini bid'ah idhafi. Bid'ah idhafiyah. Arti asal makna secara kata bersandar pang. Maksudnya perkara ini memang sudah sunnah, tapi tacampur dengan sesuatu yang baru. Jadi bercampur. Lalu apakah karena sudah bercampur jadi bid'ah keseluruhan atau bid'ah bapalih? Itu idhafiyah ngarannya, bersandar. Misal nang kaya inilah. Kita sudah sepakat Ahlussunnah wal Jamaah maulidan nintu kada bid'ah, sunnah di situ. Kenapa? Karena kita lihati perinci dalam-dalamnya apa? Di situ ada orang baca Quran. Baca Quran hukumnya sunnah, menyesuai ke sunnah. Sunnah. Di situ dalam maulidan ada macam membaca salawat. Baca salawat hukumnya sunnah. Nah, imbah tu pulang dalam maulidan tu ada kena makanan. Makanan hukumnya sunnah jua makanan di situ. Ya kalo Nabi menyuruh kita bamakanan di situ, di situ ada silaturahmi pulang, disuruh jua. Maka dihukumilah maulidan ini sunnah. Karena berkesesuaian dengan hukum syariat sunnah tadi. Nah, satu. Oh, sakalinya sambil maulidan takumpul di situ secara apa, bagabung-gabung, bebinian lalakian duduk batataian. Nah, itu tuh sudah apa, menyalahi lawan aturan syariat. Nah, lalu di zaman Nabi kada ada nang kaya itu, yang bebinian lawan lakian batataian baibadah nintu. Nah, satu. Atau misalnya imbah bamaulidan misalnya, sakalinya bagambusan, bagitaran, alat-alat musik takumpulan di situ sampai drum band segala macam takumpulan ada barataan. Jadi sambil bamaulid sambil yang musik macam-macam pulang. Nah, lalu kan tuh zaman Nabi kalau baca Quran zaman Nabi ada sudah nih. Nah, lalu jadi ini namanya sesuatu yang asalnya memang sudah diputuskan sunnah, disandari. Nah, maksudnya idhafi ini disandari oleh perkara yang baru. Yang ini kada dari zaman Nabi, lalu jadi nyanyuk ai, itu maksudnya tuh. Nah, lalu dipadahkan bid'ah kah secara keseluruhan atau kaya apa kah? Ini nih. Nah, itu namanya bid'ah idhafi namanya. Artinya sebahagiannya kada bid'ah, bahagiannya bid'ah asli sebuku itu tuh. Yang kedua bid'ah bacampur lawan yang, nah, bisa terjadi kaya itu di zaman ini, bisa banar. Jadi kalaunya di daerah nih, orang Barabai lo nih, nih di Barabai kalaunya maulidan, maulidan tuh sakampungan bagantian, sakampungan, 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 sakampungan. Nah, yang kananakannya ini yang remaja, nah, kena mengundang kawannya yang di kelas. Bagus kada mengundang tuh? Bagus lo kok, kan silaturahmi. Tapi yang campur-campur lakian binian nih. Nah, kena masuk yang lain, yang rombongan lain lagi nih, yang di dapur aja nih, lakian binian. Maka kada bujur-bujur asli bakarudung, lalu dudukan di dapur di mana segala macam, binian lakian bacampur. Nah, itu nyatanya sudah yang bagus tacampur lawan yang kada bagus. Nah, itu nih bid'ahnya. Misalnya lagi, nah pulang. Kenapa orang saprah amal kah sebutannya? Mencari amal, mencari amal, mencari apa tuh? Mencari dana amal kah? Yang apa namanya tuh? Apa aja? Sanu aja. Itu bang saprah amal jua kah? Nah, karena sambil memusik di situ misalnya. Nah, lalu jadi kacau ai. Nah, itu namanya bid'ah idhafi, namanya nang kaya itu. Olahraga bagus kada? Bagus, Nabi menyuruh kita olahraga. Tapi mun olahraga bareng. Bareng. Lakian binian bercampur segala macam, ada salawar handap pulang. Nah, zaman Nabi kada ada yang salawar handapnya, ini kan dilarang ini nih. Nah, lalu kacau, bid'ah idhafi ngarannya kaya itu. Jadi hati-hati yang bareng-bareng itu lah, ada peraturannya jua. Jangan asal bareng-bareng aja. Ngopi bareng, zaman ngopinya bagus. Bareng itu diperhatikan. Lawan siapa barengnya itu? As-salisu, yang ketiga, al-khilafiyatu. Bid'ah yang khilafiyah. Bid'ah yang khilafiyah. Yang pertama sharihah, yang kedua idhafiyah, yang ketiga khilafiyah. Khilafiyah ini wahiya al-mubayyinatu ala aslaini. Nah, yatahaddu biha kullun minhuma. Faman qala bihadza qala bid'ah. Wa man qala bimuqabilihi qala sunnah. Kama taqaddama fi darbil idarah wa dzikril jamaah. Nah, jadi yang kedua ini khilafiyah. Sekelompok ulama memadahakan itu bid'ah. Kelompok ulama yang lain sunnah. Nah, jadi ngarannya bid'ah khilafiyah ngarannya. Misal, darbil idarah, membangun gedung-gedung, perkantoran, segala macam. Di zaman Nabi kadada itu. Yang kayak bertingkat-tingkat, tingkat-tingkat itu nah. Jadi, menurut ulama yang wayah ini, karena tuh di zaman Nabi kadada dan bisa memudaratkan, dipadahakan tuh bid'ah. Tapi ujar yang ulama sebetulnya, itu dihajatakan, dibutuhkan gedung-gedung nang kaya itu karena sesuai dengan keadaan zaman, lalu sunnah. Karena kan diperluakan, misalnya kaya maulah sekolahan misal. Ya kalau bertingkat dua. Nah, di zaman Nabi kadada bertingkat dua ya kalau. Nah, karena diperluakan, apalagi mun tanahnya sempit, diperluakan bertingkat dua. Nah, jadi sunnah ngarannya. Nah, itu ngarannya ada perbedaan pendapat. Wa dzikril jamaah. Kita imbah sembahyang bawirid. Bawirid ini baimbai-imbai, berjamaah, benyaring sedikit ya kalau. Nah, ini nih itu bid'ah khilafiyah sebenarnya. Ada sebagian ulama memadahakan sunnah karena ada dalilnya. Ada sebagian memadahakan itu bid'ah karena ada jua dalilnya. Karena di zaman Nabi kadada yang, ujar sebagian ada dalil memadahakan kadada yang benyaring. Dan itu memang ada hadisnya jua. Tapi oleh sebagian yang benyaring ada jua hadisnya, Nabi, para sahabat bisa benyaring jua. Nah, lalu karena sama-sama ada dalil, maka disebut bid'ah khilafiyah ngarannya. Qala al-Alamah Muhammad Waliyuddin At-Tabsyiri fi Syarhil Arba'in An-Nawawiyah ala qaulihi, sidin menjelaskan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahdasa hadasan au awa muhdisan fa alaihi la'natullah." Nah, jadi karas banar pian nih. Barang siapa memperbuat sesuatu perkara hadasan yang baru, atau awa muhdisan, mengerjakan atau menyediakan sesuatu yang baru jua, fa alaihi la'natullah. Nah, artinya sesuatu yang baru yang kadada di zaman Nabi, fa alaihi la'natullah. Ini hukum asalnya nang kaya itu. Wa dakhala fil hadisi, maka masuklah dalam hadis di sini, ujar penjelasan sidin lah, yaitu al-uqudul fasidah, jual beli yang merusak. Uqud tu akad, akad jual beli yang rusak. Bisa akad jual beli itu yang kada sesuai lawan syariat. Misal kaya aja nah, manukar misalnya, napa yang ditukar? Mbah tu, makasih lah aja. Ih, sama-sama aja. Nah, ini termasuk akad yang fasidah jua ngarannya, yang rusak. Ingat, berterima kasih aja. Harusnya kan ada akadnya. Saya jual ya, ya saya beli. Punya, mun bahasa Banjarnya tukarlah, jangan behurupan aja terus mau tukar-tukar nih. Tukar, tukarlah. Eh, jadi hurupakannya pulang ya. Kan tukar. Pian ya, saya jual ya, ya saya beli aja gitu. Nah, akad ngarannya. Nah, kalau kita ingat berterima kasih aja tuh bagian dari akad yang rusak kita. Atau misalnya ambil barang langsung, pakai dulu, belum baakad, belum menukar segala macam, tahu ai, ih ai, takurihing aja yang tukang penjual ini karena kebiasaan sudah hari-hari. Nah, itu termasuk akad yang rusak jua. Nah, ini termasuk bid'ah jua ngarannya tuh. Kadada di zaman Nabi itu dan itu merusak. Nah, itu termasuk dari ahdasa hadasan, memperbuat sesuatu yang baru, yang tasalah nang kaya itu. Itu masuk di situ jar sidin. Kaya itu jua termasuk masuk jua wa dakhala fil hadis jua al hukmu ma'al jahli wal jauri. Memutuskan sesuatu perkara ini bagi jahli, padahalnya dengan zalim pulang memutusakan perkara nih. Dan pengadilan misalnya ada keputusan, ada sebuah apa, pertentangan segala macam, diputuskan, memutuskan dalam keadaan jahil lawan zalim. Nah, ini pun bid'ah jua, masuk bid'ah man ahdasa hadasan. Terjadilah kada zaman ini terjadi ya lo. Nah, berarti itu ahdasa hadasan ngarannya, memperbuat sesuatu yang baru yang kadada di zaman Nabi. Nah, itu maksudnya yang bid'ah yang tercela. Pokoknya banyakan duit tuh, Bang. Yang mana banyak duit itu yang menang. Itu termasuk man ahdasa hadasan. Sehingga sampai menjadi sebuah kebiasaan adat di kampung. Pokoknya bila kada berduit, kalah. Yang berduit yang menang. Nah, ini termasuk bid'ah yang jelek jua jar kita. Itu yang dimaksud sesuai dengan man ahdasa hadasan tadi. Wa nahwi dzalika, dan banyak lagi jar sidin, mimma la yuwafiqu syar'a, sesuatu yang barang baru yang kada berkesesuaian dengan syariat. Banyak nih tuh. Itu maksudnya. Wa kharaja anhu, nah, ma la yukhraju an dalili syar'i. Nah, kal masail ijtihadiyah allati laisa bainaha au baina adillatiha rabitun illa dhannal mujtahidi. Kada tamasuk bid'ah yang jahat yang kaini nah. Nah, kada tamasuk bid'ah yang jahat yang kaini. Itu kada usah artikan lah. Nah, yang artinya keluar, arti keluar itu kada termasuk bid'ah yang jahat. Kada termasuk dalam hadis yang barang siapa memperbuat yang baru, maka atasnya laknat Allah. Kan gitu, hadis itu kan sarang banar itu ya kalau. Nah, itu tuh bagi yang memang dasar jahat. Tapi kalau yang ini lagi sidin kada termasuk. Napa nintu? Ka kitabatil mushaf. Nah, seperti menulis Al-Quran. Di zaman Nabi hidup, kadada Al-Quran itu ditulis. Zaman kita tuh penting menulis. Mun kada ditulis, kaya apa kita mahapal? Lain para sahabat mendengar langsung hafal. Mun kita yang ngalih ai pembabal ini, paksa ditulis ya kalau. Lalu ada tulisannya. Jadi tulisan-tulisan Quran sekarang ini bid'ah sebenarnya. Waktu zaman Nabi hidup kadada bertulisan Quran tuh. Nah, maka sesuatu yang baru ngarannya tuh Quran bertulis yang sekarang nih, yang berkitab, ya kalau yang berjilid, itu sesuatu yang baru, tetapi kada termasuk bid'ah yang rusak. Nah, wa tahriril madzahib sama jua. Tahriril madzahib ini gawian orang-orang ulama malah. Tahriril madzahib ini artinya memilih-milih mana yang bujur, keputusan-keputusan mazhab mana yang salah. Ini gawian Imam Nawawi, Imam Rafi'i ini nih. Nah, itu di zaman Nabi kadada, di zaman Nabi para sahabat tuh apa jar Nabi? Itu zaman sahabat, jar Nabi A, gawiannya. Itu, tapi kalaunya yang di zaman para imam, Imam Rafi'i, Imam Nawawi, itu kada kawa sidin karena banyak hadis, banyak hukum-hukum yang kada bujur. Lalu sidin teliti. Nah, penelitian yang menimbang-nimbang itu perkara yang baru. Nah, tahriril madzahib ngarannya, dan itu pun kada termasuk bid'ah dan itu malah penting. Wa kutubin nahwi wal hisab. Nah, walidza, karena itu, qassama Ibnu Abdissalam al hawadisa ila ahkamil khamsati. Karena itu membagi-bagilah Imam Ibnu Abdussalam akan hawadis. Hawadis ini perkara-perkara yang baru tadi, ilal ahkamil khamsah, kepada lima hukum. Nah, jadi kada kawa dipadahakan hadis apa, bahwa sesuatu yang baru itu pasti dapat laknat Allah Ta'ala, karena melihat dari hadis yang Nabi tadi, "Man ahdasa hadasan au awa muhdisan fa alaihi laknatullah." Kada kawa disamaratakan tu jar sidin, kada kawa, maka dibagilah menjadi lima macam. Faqala, ujar sidin, al bid'atu, tapi dulu lah, bermula bid'ah itu jar sidin fi'lu ma lam yu'had fi asri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, yaitu perkara yang dikerjakan sekarang ini lam yu'had, yang tidak terjadi fi asri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pada zaman Nabi. Nah, itu dulu bid'ah dikerjakan sekarang dan di zaman Nabi kada ada contohnya. Kada digawi di zaman Nabi, itu bid'ah dulu. Nah, perkara nang kaya itu untuk kekinian itu jar Imam Ibnu Abdissalam, pertama itu bagi lima ya. Kalau pertama wajibatun, ada yang bid'ah itu wajib. Walaupun di zaman Nabi kadada, tapi kita wajib menggawi itu. Ka ta'allumin nahwi, Seperti belajar ilmu nahu. Itu wajib, tapi wajibnya kifayah pang lah. Kan wajib ada dua ya lo, ada ain, ada kifayah. Nah, wajib kifayah. Amun kita wahini nah, kadada yang belajar nahunya, lalu pagat, kadada sebarataan belajar nahu, maka kadada lagi yang kawa bisa memaham Al-Quran kena. Memaham kitab kada bisa lagi, maka hilanglah ilmu agama. Maka menjaga ilmu agama tetap ada, dihajatakan belajar ilmu alat yaitu nahu. Maka mau kada mau belajar ilmu alat pun jadi wajib karena menjaga ilmu agama ini wajib. Nah, cuma wajibnya kifayah. Bila di suatu kampung tu sudah ada mewakili, kada usah berataan gin. Mun berataan lagi bagus lagi. Siapa tahu misalnya kan yang seikung aja, seikung tu meninggal dunia, bisa kisah. Nah, wa garibil kitab. Nah, garib itu artinya lafaz-lafaz yang asing dalam Al-Quran. Itu pun bila kadada dijelaskan, dipelajari oleh ulama generasi sekarang ini, bisa kena pagat keilmuannya itu, lalu kada paham lagi kita maksud yang garib-garib. Arti garib tuh yang jarang didangar di Al-Quran tuh kata-kata itu nah. Mun kada dijelaskan, kada ditafsirkan itu, mun di zaman Nabi kan kadada itu. Para sahabat kenapa kada menafsirkan yang garib-garib itu, artinya yang jarang-jarang didengar tuh? Karena mereka sudah paham aja. Tapi kalau kita generasi kita pang kada memahamnya, jangankan memaham garib, memaham baca Quran aja kita ngalih. Ya kalau bisa masih A, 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 B, A, B, A, B. Nah, maka mau kada mau mempelajari yang garib-garib di Al-Quran itu, itu pun termasuk wajib jua hukumnya, tapi wajibnya kifayah. Nah, sama pian belajar tajwid. Kalau belajar tajwid itu hukumnya fardu ain. Tapi belajar ulumul Quran, ilmu-ilmu Quran secara keseluruhan itu fardu jua, tapi fardu kifayah. Nah, amun berataan ingat tajwid aja berataan kada sampai ke ulumul Qurannya, itu berdosa sakampungan. Karena harus ada jua yang menjaga Quran ini supaya tetap asli itu nah, kemurnian tafsirnya dan penjelasannya segala macam itu. Satu sudah yang termasuk wajib, yang semalam yang padahkan julun, pesawat ya kalau jadi wajib, mun kita kada kawa bisa bekunyung yo paksa bepesawat handak menaik haji, maka maulah pesawat pun jadi wajib. Tapi kada wajib berataan maulah pesawat, kan ada perwakilannya ya kalau mun berataan maulah pesawat. Jadi wajibnya wajib kifayah ngarannya. Was sunnatu, nah sunnah pulang. Bid'ah yang kedua, bid'ah sunnah. Mimma yutawaqqafu fahmu syari'ati alaih. Sesuatu yang berkesesuaian dengan tujuan dari syariat atau tujuan dari kemaslahatan syariat, itu maksud fahmu syariat itu kemaslahatan syariat. Bila inya ada kebaikannya sesuai dengan tujuan syariat, dihukumi sunnah. Walaupun barang itu barang baru. Nah, dihukumi sunnah. Contohnya napa tuh? Pian pikirakan saurang. Apa contohnya yang sunnah-sunnah tuh? Bila bertujuan sesuai dengan maqasidus syar'i ngarannya, artinya sesuai dengan tujuan syariat, kemaslahatan syariat, maka dihukumi sunnah. Muhrimatun, ada jua yang diharamakan bid'ah nintu. Kamadzhabi, seperti adanya madhab Qadariyah. Di zaman Nabi kadada madhab Qadariyah nintu. Qadariyah nini bahari, kalau wahini sambatannya berubah nama, Mu'tazilah ngarannya. Nah, Mu'tazilah ni kaum bubuhan caka kita di, kaya bahasa kitanya rasionalis ya kita. Artinya inya bapikirnya nintu bapikir secara akal manusia haja. Bila rajin, pintar. Bila kada rajin, bungul. Bila rajin bausaha, sugih. Bila kada cangkal bausaha, miskin. Nya kaya itu haja sama dengannya. Kalau kita Asy'ariyah Maturidiyah ni kada kaya itu. Wal Jabariyah, Jabariyah ni saraba Tuhan. Kadada ikhtiar makhluk. Maksudnya Tuhan berataan, yang becuntan Tuhan, yang bejinah Tuhan, Jabariyah tu. Wal Mujassimah. Nah, Mujassimah ini ya yang memadahkan Tuhan bertempat, Mujassimah ngarannya. Nah, itu di zaman Nabi kada ada nintu. Sekarang ada, maka disebut bid'ah yang diharamakan ngarannya. Kenapa diharamakan ya? Karena berkesesuaian dengan larangan-larangan syariat. Nah, nintu maka diharamakan. Wa mandubah, dan bid'ah yang sunnah yang keberapa nih? Yang keempat lah. Ka ihdasir rubuti wal madarisi. Seperti memperbaharui pondok rubut tu, kalaunya di Tarim ada rubat Tarim ja, pondok kita sini pondok pesantren. Nah, memperbaharui pondok-pondok pesantren, ada pondok pesantren di zaman wahini pang ada. Napa hukumnya? Lihati, bagus kada tujuannya. Kalau tujuannya bagus, maka dihukumi mandubah ngarannya. Arti mandubah ini disenangi ja kita, dikatujui. Nah, wal madaris, sekolah-sekolah, ada madrasah-madrasah nang kaya itu. Wa kullu ihsanin lam yu'had fil asril awal. Maka apapun itu, walaupun itu kadada di, lam yu'had fil asril awal, kadada di zaman Nabi, tetapi kullu ihsan, bagus.